The dashboard. The dashboard. Usisufuka pomwe palide moto, pezisingasike komwe mvula kulibe. Ndine nzika yokonda dziko langa, kawiri ndi manena chilungamo. Ndimati ndikamakala kuyang'ana polisi, moyo muntima mwanga mumadzaza mafuso. Koma ndimati nanga ndikafusa kwa ndani, kuteka ndikafusa omwewo handi kwizinga. Mafuta amene polisi ikukumana nawo, kodi kapena iwo akukondwa nawo. Anenere sakukondwa nawo, anenere sakukondwa nawo. Kuchokera ku area 2 munzinda wa Lilongwe kumene ndithu tikusanthula zithunzi zimene tikuulutsa madzulo ano. Ine ndine Moses Magawa, timayenera kukulandirani Amalawi nonse konse kumene inu mukutionera mpulogalamu imene ya The Dashboard. Sindili ndekha, ndili ndi chidzukulu cha Bushe. Ine ndi Robert Kalindisa, mdzukulu wa Nzungu. Kodi nkhani yotu ine nayo Ai, mpaka nakumalizitsa mdzukulu wa Nzungu. Tikangotera Bushe atusanga Sangadziwe achisali Nzungu okumuwa mzimu waudzusa mutende. Kuli bwanji madzulo ano ngati mwafunsako kuti kodi kuntakatakaku anthu akhala bwanji? Hayi, anthu ali bwino. Okay. Anthu ali bwino, Yeah. dzuwa lilipo ndithu ngakhale ndi July. Kwathuko sikupanganika ayi. Oh, Sikupanganika koma ndioti anthu ali bwino. ali bwino. Ndithudi. Yayi, lero tili ndi nkhani zingapo zikuluzikulu, koma timatero kuti choyambirira chimene tingachizindikire nchakuti dashboard yasuzumira kuti the president of this country, Professor Arthur Peter Mutharika, is back from his private trip. Tikutsimikiza mula kuikangati? Ayi, tikutsimikiza bwino kuti tatu wa dziko lino wafika mdziko muno masiku apitawa. Yes. Kuchokera ku ulendo wawo odziwa okha. Chichewa chake nangati ngachito Ndi private. Chichewa chake ulendo odziwa okha. chifukwa siwa public udalesa akudziwa cholinga chake. Ayi. Komano tufuna tibwerezenso kamauya akamwadaladala chifukwa chokuti ali komweko anadzaimbirana foni ndi Ramaphosa. Okay. Surada kumana man to man ya. Aha. Koma adaimbirana foni ali komweko. Okay. Kuti anapempha zinthu zingapo. Kuti ine ngakhandili konkuno koma anthu angaso ali kuti ali konkuno. Yes. Ndiye timafuna ndipemphe kuti pasana kwane pa 30 Juni ngati pamene South Africa adanena kuti ifeyo ntchito yochotsa anthu mdziko muno sili m'manja mwa South Africa. Ntchito yochotsa anthu ili m'manja mwa dziko limene anthu adachokera. Okay. Ndiye chimene chidachitika nchakuti kuti apemphe choncho wa president ndi chifukwa chakuti Malawi imabwera pa nambala 2 kuchuluka kwa anthu amene ali ku South Africa kutsatira Zimbabwe. Ndiye panalipo vuta kuti Zimbabwe ndi Malawi ikhoza kwachotsa anthu aja nsanga poyerekeza ndi imene achitira Nigeria ndi Ghana. Chifukwa chakuti Nigeria ndi Ghana nkutali ku dzikoko. Ndiye anthu ake ndi ochepa amene anali ku South Africa. Ndiye ndege zidayenda masiku ochepa tatata osanapita. Pamene ifeyo anthu ake amaposa 15,000. 15,000 amene ali kumeneko oti ayina adzibwera kuno. Ndiye kuti achoke pa basi abwana, it's not easy. It's not easy. Ndiye pakatipa pamatuluka zithuzi zomvetsa chisoni kwambiri ndi ma VN. Toyankhula panopa ena ayamba kali kuyenda basi abwera Kuchokera South Africa. kumvetsa chisoni kwambiri zimene zikuchitika. Zithuzi zikuyenda ma social media mo anthu ayamba ndi amene anyemuka ndazibambo okhaokha. Okay. Azimayi atsala. Koma azibambo ena akwiye chifukwa choti ngasi boma likuchita ndithu anthu akumabwera koma ambiri adakali komweko ndati ena angokeniza ngonyamuka. Chonde aboma unikirani nkhani imeneyo mofulumira anthu angajiwe njiramo. Pafunika changu chonde dziko la Malawi chitanepo changu othandize nsanga. Tili ndi madabwa kuti Malawi muno timamva kuti banki yakuti yapanga zimabiliyoni zimaphindu. Chakuti inu anthu amene osangabwere kuboma nkwagwira dzanja president kuti ife timapanga phindu mdziko muno timapanga mabiliyoni. Tatiye
tiye tikatenga Malawi mukutani amabungwe mukutani ineyo pempho langa ndilemenero kuti boma akutero kuti aboma ali overwhelmed ndani 15,000 ndatu 15,000 aboma ali overwhelmed akukanika kuti kodi tabweretsa bwanji nsanga and china imeji kuchitika kuti ati kuti adzibalalika mmakudziwa ku Grand Business Park ku Lilongwe konkuno uko ku bypass daily mabasa ali chonchi kupakira umabwerera soko mweko kura zili ngati kutsira madzi mulijero madzi angotayikira angopitirira madzi akungopitirira ndezili zoti aboma mupanga bwanji koma zimezi kuchitika kutsimikiza kwathu ngwakuti onsewa amene akubwezedwa ndiye kuti alibe zilolezo mdzikomo alibe zilolezo mdzikomo koma musayiwale kuti achewa ali ndi mawu amatijana chitsiru chili ndi mwini okay ngakhale iwo kumene kwadapita mophwanya malamulo akunoka yakumeneko koma dziko anthu ndi awo ndi Amalawi akatengedwa chifukwa ngati anthu aja sakatengedwa pakhala mavuto komanso anthu akafika ku Malawi adayankhula mawu president kuti adzapatsa anthuwa kandalama kuti adziyambira business zimenezo sangokhala mawu chabe chifukwa crime rate ichuluka ngasi anthu watu amakhala ndi matsotsi kumeneko ndi kachitidwe kakumeneko kapezi kakafika kuti ndekuti anthu akuba achuluka zisatero boma chonde tisakhala overwhelmed ndi anthu 15,000 no fachakene matero kuti 15,000 ndi nkhani ya boma we cannot boma chinthu chachikulu no atafika mtsogoleri wa dziko tamba kuonanso pa social media through zithunzi zimene zikumaoneka chithunzi chanipatsa chidwi kwambiri komanso dashboard chimene yaona ndiye kuti ino ndine taona ndikumaona kuti anthu akukambirana zoti ayi mtsogoleri tsopano akumakhalitsa kwambiri mu office paka chithunzi kujambula chonchi chabwino mwazitsatira bwanji chimenezi khali meje ndayitsatira komabe ngati munthu amene ndinachita mwayi mbuyomo kudziwa mmene nyumba za boma zilili Sanjika Kamuzu Palace Mzuzu Mtunthama chithunzi chija chikundipatsa mafunso mumakhali mafunso otani ndikumati chithunzi ichichi chifukwa wani a president ita ali kuno ali kulilongwe kuno ali kunoko kulilongwe kuno koma mmene chikundikira chithunzi chija sichikundionekera ngati chakulilongwe kuno mmene chikumaonekera chikundionekera ngati chakusanjika background yake ikuoneka ngati yakusanjika koma president ali kuno kulilongwe so ndikungoganiza kuti ngati chithunzi icho ndichoonadi koma si chapanopa ngati chili choti anthu sanagwiregwirepo ndi tekinoloji ya masiku ano koma ndiye kuti si chapanopa tsono ngati si chapanopa ochiponyawo chifukwa chani ndiye pali mafunso ofunika kuti ino azathu amene mmakhala kufupi nkumeneko mutayankha kuti ngati chithunzicho chili choti si chapanopa ochiponyawo amachiponyeranje chifukwa chithunzi chija kungochiona mmene chikuonekera sichoti noponyedwa kugulu ndi matero ndipo sichoti noponyedwa kugulu timazipatsanso mafunso mbwe wake amene we can do better eti mbwe wachuluka ndi nali mafunso kuti kulibe asekretary oti mafailo aja akuzowasanja bwinobwino tikudikira makompyuta kutsogoloko kuti zapite ku digital tikudikira makompyuta kutsogoloko kuti lidzalowe digital koma nombwe amene uji ine ndiona ngati ineyo kwa ineyo ndiona ngati siwo kwa ineyo kwa ineyo ndikuti siwo tikotero ndithu pa dashboard pano kunena kuti chithunzi icho chikuyenda kupemphera kuti muchitsata koma cholinga chenicheni choponyera chimenecho ndi chani anyamata ndi chani choponyera chimenecho mtsogoleri wa dziko kuti aoneke kuti akugwira kutipula tsono ndikuwuzeni mukapita kunsika nkupeza kuti mwafika mpaka cha 11 madengo a tomato ali mbwe sindikuti malonda akuyendayi ndikuti malonda avuta ngati mafailo achuluka chochicha sitingata kutipula koma mafailo paka kuti palibe ndikuti anyamuka pita
so pamenepo chifukwa kuti amaponyera ngati zenizeni kodi sitipalamulo ayi palipo palamulo mundimva kuna bwino moti dele ngati zenizeni dasadzachiteso chabwino kwa ineyo nkofunika we can improve pamene paja pamene ungokhala mafailo mwina atatu kuti koma ndakutipula atatu okha koma kwaunjikira chonchija anachoka atu ndi mwina ngati okay kutanthauza kuti atachoka dziko linayima iyayo sati fa dziko silima ndi kuti iwo atachoka koma dziko limatanibe limayendabe inayo ndagwizana nanu kozochita bwino kuposera pamene CDF ndiye nkhani yathu yachiwiri imene tiyenera kuti tiunikire azathu olemba newspaper analemba apo imeneyi ndipo mukulemba kwawo zionetsa kuti pali mafunso ambiri pa CDF kuti kodi are we moving forward kapena tajama ngati dziko nkhani ya CDF umayitsatira bwanji akatitisa kwa ineyo mmene nkhani ya CDF ikuyendera kwa ineyo personally ngati munthu ndikwamvera chisoni anduna a local government mwamba choncho Dr. Ben Pili chifukwa chano tichitire chisoni fo chano ineyo ndikwamvera chisoni chifukwa chakuti anthu ayamba kuleka kwakhulupirira makonsolomu chifukwa kuyambira pa 16 September kudzafika tsiku la lero ndalama zimene zalowa makonsolo sizikudutsa 200 million pera council and imeneyo ndi administrative money yongopangira tina tapa konsolopo koma za CDF zitukamba za CDF kulibe konsolo iliyonse imene ndira kukhale wantamba kutanthauza kuti pena pake zikuchedwa ndondomeko zikuchedwa pakungofunika kuti apangebe kachangu chifukwa kuyika 5 billion ndi relief ya anthu ndikuti zitukuko zichuluka kwambiri kumidzi komanso musayiwale kuti 5 billion ija siyonse imene kupita ku development ya kumudzi kwa anthu ayi imene kupita kumidzi tikapita pa CDF imene ndi 3.6 billion chifukwa iphwanyaphwanya pali women empowerment ilinka 3% kake ngati si 2 muli akuti youth empowerment muli basari muli tina muli administrative chakuti muli za rehabilitation ndizina muli tinthu ndituti ma 5% chacha ndemukatipatikiza tumakwana close to 18% out of the 5 billion so timene toto ntoti akukonsolo alibe nato mphamvu kwenikweni tili ngati azichitopanga kupanga amatichana kupanga ngati apply kuti timafuna zakuti chifukwa tina timeneto atafuna kulinde mabomag zimatrakitala ziskaveta zoti zithandizira zitukuko maganizo ndende abwino kwambiri koma ifeyo sitikufuna tizikambira tizingoyenda pa maganizo okhaokha tilowe pa ground ngati boma la jama litifotokoza linene kuti pepani tidapupuluma kutchula 5 billion fa chinthu chachikulu 5 billion itu sindalama yamasewera chifukwa musayiwale kuti mmene boma lili nkabwera nkuti aphungu ngati CDF Constituency Development Fund ili pa 220 million Malawi kwacha ndiye ndalama imabwera so zili ngati kuti munthu ukulandira 20,000 pa ntchito ina yake koma mwezi ukatha umalandiradi wena kukuza kuti iwe tachoka kumeneko ine ndikupatsa 80,000 pa mwezi koma osamalandira ndiye kuti ku 20,000 ndiye ndikunuka ku 20,000 kumalandira 20 mwezi uli wonse kusiyana kuti upite ku 80,000 koma osamalandira nchifukwa ndimatero kuti ine anduna ndikwamvera chisoni ndi bwino ndithu ngati boma lilibe ndalama linene kungonena kuti pepani tidapupuluma mwina titsitsako ifika pa 2 billion kapena pa 1 billion ndi ambiribe kuyerekeza ndi 200 ija koma ngati akudikira zina azibwerabe azitifotokozera amalawi kuti mava koma ndikugwizana nanu kuti kungofotokozera pamene tili ngati sitingakwanitse 5 billion ndiye kuti tiye tikwanitse imene tingakwanitse chifukwa dziko tupena wake tisabise lango jama pena pake
ndipo zake zikuoneka kuti sizikuyenda chifukwa chikudikirabe kuti chuma chikada masuka kupita ndithu manja moyenera kuti anthu ayambe kumapeza timakubiri. Ngakhale lero simunanene kuti niyo ndi mdzukulu wa ndani koma ngati mdzukulu wa Chilembwe inuyo ndakondwera nanu kuti maso anu aswakuone motero kodi mkulakula bwanji madzuwa inuyo ngati mdzukulu wa Chilembwe wa ku PIM ndikuyamikireni kuti mukuona somotero chifukwa CDF imagawidwa in 4 quarters. Ndeti kuyankhula pano quarter 1 imene mathamu April sinalandire kali boss nde pano adikira quarter 2 imene ndamazaka kuti zikhozobwera mu July ndio tali yese maswali yonje kodi ibwera kodi nanga ndama ikabwera za quarter 1 mudzawapatsa ndi Maria zameneyo kodi ndi pamene tonseno tikuyenera kuti tidikire kuti boma litithandiza motani chifukwa zitukuko kumudzi zikufunikira kwambiri. Anthu akudikira kumudzi ali ndi chikhulupiriro kuti boma liwathandiza. Maganizira kuti pankhani imeneyi ndiye kuti boma through the dashboard imenera kuchitapo ndithu machawi ife sitikubitsa pano chifukwa ndikupanga emphasize kuti anthu tima business style ting'ono tayima kwambiri akumafinyika umakhala kuti inde mwachitsanzo boma daika ndondomeko zabwino anthu adzikhala ndi chakudya zimenezo ni ndondomeko zabwino ndipo munthu akakhuta pamene amaganiza bwino ine naonapo inu nomwe tsiku lino muli ndi njala koma mumakalipa yefikaso pamuzibana mufuna utagire kanyati kuti inu bishop watu konfufuza ndedadzafusa tili njemwe watu pampando ndi matefales ndedadzafusa afale kuti muti bishop yobanja lero lonse latisana aji ndero njala njopi koma boma adakosa ziti zimene zija koma zomafika kuti kutupezebe kandalama kaya kugulirabe mwina chakudyacho imakhapo ntchito ndi ntchito yayikulu tisabise kuchita ina iliyonse ndikukumbuka pa program ina yake yathu yomwe wina akanadzemba foni ife tikuthokoza boma chifukwa choti thandiza kuti chakudya chizipezeka mochipa koma zimativuta kwa alandirodi kodi akatifunsa kuti lipirani ndalama takhuthulira chimanga munthu anaimba foni anaimba pa program ina yakunoko simukanandula auti alandirodi amati tsodakulu mwezi watha nde munthu chamapita atakhuta ndithu raboma lilizikhuta koma no kodalo la thumba lachimanga so pafunika zonse izi tizilumikize ziziyendera limodzi tonsefetu ndinu aboma ndife amodzi sikuti kapena ndife adani aboma iya ayi ndife abale anu ndipo ife tikungokambako zokhazo zimene tikuona kuti inu ndife titamayendera limodzi basi zinthu zilongo basi tsopano mukayitsatira nkhani ya kufika kwa president apezatu kungofika ndi kuti dziko ladzidzimukanso kuti nkhani za mafizi ena ndi enaso adzigwiragwira tiziyambire kulankhula motani zimenezi ma university munthu tsono mwayaka moto fees zakwera kodi ndeniyo munena kuti akweza abwana atangofika mulumikizira njiso nkhani imene sinanga ndi nkhani yoti timayenera ti ino munakangonena kuti fees akweza iniyo munakangoto fees ma university akweza ndikanalekera basi osati abwana abwera nde fees akweza sikulakulako nde chifomwa ndikuonza madzulo chabwino fees akwera zimenezi tiziyambire pati ndimafuna kuti tiziyambire pakuti mavuto ndimafuna tiziyambire kuti mavuto atigwera mtengo wako maphunziro kuli chipsinjo tsopano kuli chipsinjo chachikulu ndipo muntenge munthu kuti ndi osaukitsitsa atosauka ali kwambiri osauka ali kwambiri kwa tisangokamba mwachibwanabwana osauka oti sangakwanitse alipo chiruka
ndi gulu lopsa andi anthu amene amakhala mtawuni ndi anthu ochepa amtawuni monso sikuti ndi aliyense ayi enanso amakhala mtawuni kungoti kuthawa zochitika kumuzi koma kuti nkabisani kuti sikuti ali mkati ayi olokwazo ndotsa chonchi Alibe chine. yobola singakho koma nkhani ya fees yafika pena mubasi imene ndi Malawi University of Business and Applied Sciences amatero imene kalili chatimati polytechnic yes mbuyomo inali pa 650,000 Malawi kwacha yes Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Luana inalinso mtengo omwewo Malawi University of Science and Technology ndio mutshindika kulangula inalinso pa mtengo omwewo mtengo wa 600 plus then tipite kunzuzu nzuni inalinso pa mtengo omwewo koma tikuyankhula pano as we are talking now akweza ndi 100% ndipo panopa ndi 1,300,000 chiganzo chimenecho chokakondani nde ndimalizitse ndi sukulu ya anamwino amati kuhesi Kamuzu University of Health Science kayamatero ndithu imene inali pa 1 million koma tuyankhula pano yafika pa 2 million komano pali zinthu zingapo zimene mafunso atatigwera tinayamba nokuzukuta chechititsa zimenezi ndi chiyani ndiyetepeza kuti maphunziro ndi otchipa kwambiri kuyelekeza ndi umbuli maphunziro ndi otchipa kwambiri kuyelekeza ndi umbuli ndiye mundisokoneza ndine ndemwato fa ino ndine pano sisokoneza akuluakulu amene amaona za maphunziro yes anazachiunika chimenechi chifukwa dashboard inakasuzumira ngakhale ku UNIMA dashboard inakasuzumira ngakhale kumabungwe osiyanasiyana ma union anali kali ndi proposal yota kumana ndi president nsangasanga kuti akaone za nkhani imeneyi kuti kuli mutititani ndiye leroli undiona za maphunziro tikutsa press release tuyankhula pano akuti pamakhala makategori a ndondomeko za maphunziro ndipo akuti akatengera mwana kuti amusule kuyambira iye 1 kudzafika iye 4 amenelo boma limenera kuononga ndalama ngakhale kuti mwana uja ulipira yekha 1 million iyo koma boma limaononga ndalama more than 8 to 10 million Malawi kwacha pa mwana mmodziyo zimene afotokoza ndipo tinafunsa anthu ena amene adapitako ku university ambira kuvomereza kuti zimene zodi ndizoona kuti mwana mmodzi kuti amusule iye 1 semester onse awiri iye 2 masemester onse awiri iye 3 awiri iye 4 mwana uja zimene boma limamuonongera ngakhale iye wononga ndalama imeneyo boma pa mwana mmodziyo limamuonongera pamakhala research pamene paja pamakhala za labu apite ku labu pamakhala za makompyuta zonse zija ziphatikiza ndalama zimene mwana amaononga zimakhala mamiliyoni ambiri zonsezo amapanga ndi aboma kutanthauza kuti ngakhala aonjezerako motero koma sizo tanthauza kuti aboma wali pa mtendere iya ali pa mavutobe potengera ndi mmene akuluakulu za maphunziro afotokozera ndimati ndidamvetsetsa kwambiri chifukwa memulankhulirapo tsono mwamba ndipatsa chithunzithunzi tapatseguka munthu kuti ndikuti bomalo lili mchipsinjo kale ngakhale fizi yakwera iwo wonso ali nkuonjezera kuti ali naonjezerebe ndalama zambiri pa mwana mmodzi kuti zaka 4 amalize skulu alandire degree ndi chimene amachotsera fizi secondary inalira iyo ndi yaku secondary kuti ana aziphunzira ulere chifukwa ambiriso amatero kuti kodi kapena fizi mwecho
ku secondary ija Imene ndikufunsa. ndi mwaka iphatikiza ku college iyi imene pali mafunso 100%. Yakwera Ayi, kwambiri. koma ndizosiyana akutero. oh Ndiye pali nkhani ya loans board okay imene boma limatenga kwa ana osauka nkumalipirira. Imeneyo ndi imeneno pali nkhani tsopano. Chifukwa kuti ngakhale makhumucha amatayi ngati inuyo ndalama muli nazo zoti mukhoza nokha mumakasokoneza osaukaja. oh Inu chachitika nchani mwanayo ngovutika tiona nachokera kutaliko komwe kwa khwidzi kwa ndevu mwanayo achokera kwa ndevu mwanayo alibe kogwira pano pa nyanja somba zidatha. Bwanji mumpatse mwayi mwana ameneyi kuti aphunzire hayi olimira kali ndamene atenga solo nichi. Ndi zimenezo zimene ndifuna kuti aboma tsopano ayikepo maso kwambiri pamenepo. ngongole asamapindula anthu Otali alinatsoka no ayi pamenepo ndi tikwenera kukhazikikapo pamenepo. tikondane kuti ana onse amene akulira chifukwa cha kukwera kwa fees akhazikike mtima basi kuti ife timadandaula kuti boma lakweza motere koma mwatithandizanso motere ambuye alemekezeke at least koma osati mwana osauka lililabe apopo ndi dashboard sikulekani no apo ndiye kuti thupa ili ayi apo ndi tikwekwesana kufikira zinthu zitalongosoka mpaka zitalongosoka mwana osauka akafike ku university. imene tikufotokoza madzulo ano nkhani ya madzulo ano tikamba kuti mwana osauka akafike aboma ndondomeko zimene akuyika ndizomvetsetseka koma zisapondereze munthu osauka. Ayi munitengera ku nkhani yathu tsopano imene posachedwa apa timenera tikhudze chabwino koma imeneyo ndithu tikhudza tikachoka ku break chabwino. chifukwa ndi chani atakuba mmalawi muno ali mwambiri anamiwa kukakamirabe nkhaniyi ndi akutikira inquiry imene ikufufuza nkhani ya ngozi akazamaliza zimenezo iwo ndi azayamba kuchita name and shame kuti pali nduna zimene akuziganizira so inuyo ndine imeneyi chimene tiyambire kuchoka ku break chifukwa mwakamba apa mwafotokoza kunena kuti anthu olemera kale sindogwizana ndi anamiwa chifukwa akakhala anamiwawo ndiye kuti nawonso pali mafunso ambiri amene apita kwa iwo tikachoka ndi pali mafunso ambiri amene apita kwa funso loyamba limene ndidzafunse tikabwera inquiry imene akuyende nayo mulibe nduna ngasimuti adzamba otchula akuba nduna zimene zikuba inquiry ikatha nanga mu inquiry muje muli nduna osatchulira osayamba kutchula pano bwanji ndiye tifunsana zimenezo zimene tikambirane koma nkhani yayikulu loni adaphunzire koma akhale ovutika loni ipite kwa osaukadi inuyo olemera amene muli mkanthu chonde mwana okwa mavwere mwana okukameme muloleni mwana aphunzire ndalama za boma apate mwana kwa mavwere ndi kuti kunchinji chibweranso right after this short break imene ndi the dashboard. zisingasiki komwe mvula kulibe ndine nzika yokonda dziko langa kawiri ndi manena chilungamo ndimati ndikamakhala kuyang'ana polisi moyo mumtima mwanga mumadzaza mafunso koma ndimati nanga ndikafunsa kwandani kuteka ndikafunsa omwewo andi kwizinga mafuta amene polisi ikukumana nawo kodikapena iwo akukondwa nawo anenere zakukondwa nawo anenere zakukondwa nawo. imene ndithu ndiye dashboard ndiye program imene mutsatira timatero kuti ayi ngati mungofika kumene zambiri ziwiri zitatu tayankhulapo koma mtunda ukadali nanga kali ndizatamaliza zimene tabwere ni mtolo aya ifetu
timabwerera kozeka ndifanya ngeti kuti tiyamba ndi anamiwa chigawo chinochi inde munatsatira anali press briefing amati ichiwa inetu yonse ndinamvera kuyamba mpaka kumaliza koma tathokoze ngasi kuntchito anali kuntchito kwawo ndi mwamba ndi koma kenako kuthokoza pali chilungamo pamene atakasi iyo aji ntchito imene anthu amadziwa nandi imene yoyo so sizodabwitsa kwaona akuyankhula zimene zozo ali ku ofesi eya akati aja kaya ndi zozo ofesi yawo ndi imene yoyo so mutatsatira bwino dashboard yatolamo chani ndi chani menemo pali zinthu zingapo zimene munayamba kale nkhani ya inapa yoti ayi inedzatere khali madayamba kale kale chimene teno machita ndichi tidzipewa kupanga zinthu zongochititsana manyazi wina aliyense achokera ku banja lake aliyense ali ndi banja lake ali ndi ana ake ndiye tikamakhala kuti tifuna kubwera ku gulu kuno tidzibwera ndithu titanyamuliratu zinthu zodzane nadzo manipetsetsa mavuto osangobwera ayi ulibeyo lufunofuno chomveka nyamuliratu zodza fotokozadzo ndabwera ine dziko lino likuthamanga kwambiri zomati nza ayi ndiye ngati wowa kuti adikira inquiry kuti adzakambi zimene adanena kale fadanena kale ndiye kuti ndi maganizo wawo ndi maganizo wawo tiye tadikire inquiry yo ikatha adzanene zimene afuna onenazo so pamenepo sikupereka mwayi kuti okubawa dzingoba nangasiwo ali ndi anthu ali ndi mfu ali ndi zogwirika anamiwa ndiye tidikirebe kunena kuti aduza kuti okuba uyo osanena pano bwana ayi ine ndiona ngati achitabe bwino kuti ataba akhala asanene ndalama zathuzo zizonongeka ntchito tu yogwira kubawo sili manja mwawo iwo akungomvetsera kuti otitiritiriri koma sikuti wajangapita ukanene zoti wabayo hecha kuti dziko linotu lili ndi ma structure okhazikika bwinobwino kula polisi kula anti-corruption bureau kuli yacha zambirimbiri zimene zimakhala mwa ndondomeko yake so iwonso I'm very sure kuti mwinaso akungouwe kuti khanga tikungothandizira nawo kuti dziko likhale pamtendere komano pali zina zimene okhaso mwina akakhala maonabe kuti ano apa khanga ndadojako ndikhoza kukakhala kaye pansi ndidzabwerese ndidzadojeko so ifeyo ndona ngati chachikulu kuti tisamakhale momayankha iwowo ayi ndona ngati tisamatero tisamayankha iwowo chifukwa iwowo ndalina kale kuti ali pa ntchito yawo imene yamayidziwa koma zimene mwina zongokambita zokhazo zimene mwina zingatipatse kuti mphamvu toti mwina tingokamba chifukwa zapita kugulu mwina titatero afotokozakonso tsopano pamene tikulowa mchigawo cha inquiry imene kuchitika the ad hoc committee imene ikusakasakabe chilungamo cha zimene zidachitika kuti kodi inali ngozi kapena ena adagwiragwirapo malingana ndi inquiry zolinga zake ndi ziwirizi kungodziwa kuti inali ngozi kapena alipo wina amene akhozoyankhapo pankhani imeneyi anamiwanso alankhulapo iwo amatsatira kuti mmene zinthu zikuyendera ndi analoza chala kuti akuoneka ngati asilikali achita moopseza komitija machitidwe awo zimene azipeza ifenso tapeza zimenezo kapena dashboard yaoneka bwanji first phase papanopa ndiye kuti phase yoyambirira yatha munali zotani mu phase yoyambirira ndikuthokozeni kwambiri kuti nkhani imene mwayibweretsa inenso ndinavadi kuti anakhudzako mbali ya asilikaliyo bwanawo anakhudzako mbali ya asilikaliyo ndiye ineyo ndisanakambe nkhani imeneyo ndimafuna kuti anthu tiatengere mbuyo pang'ono kuti nkhani ija itachitika panali ma inquiry ena atatu iyi ikuchitikayi ndi ya number 4
yoyamba inali yawo ya inteno ya asilikali okhaokha anapanga. Okay. Ndiye panabwera ya boma anapanga. Ndiye panabwera ya ku Germany anapanga. Ndiye apanga parliament ndiye number 4. Cholinga cha zonsezi nkuti titseke chitseko kuti zimene tinkafuna kudziwa tadziwa tsopano. Koma pali vuto limodzi limene ndaliona tsopano pa zimene mukamba zorana miwana akamba sonkhani imene. Yes. Ine chimene ndikufuna mmene ndikuganizira potengera mmene akomiti aja agwirira ntchito yawo sepamafunika payambike ma press briefing ena ndi ena omaloza komweko zili ngati milandu ili mkoti wina pajama kamba zoti contempt amati contempt of chakuti. Yes. Kwa ine ndiona ngati kuti it's too early kuti tizipanga ma press briefing oloza ku inquiry. I see. Kwa ine maganizo wanga chifukwa tiasokoneza anthu aja. Oho. Nzoteka kwasokoneza. Ndipo zikhozoteka tiasokoneza anthu aja kwa ine yagwira ntchito yabwino. And personally ndimafuna ndithokoze amene adasankha aota Nyamilandu kuti atsogolere chinthu chicha. Chimene ndikambira kuti ndimafuna ndithokoze. Kuyambira tsiku limene anduna adayamba kudzaonekera. Kudzafika dzulo. Pamene omalizira linali banja la Muluzi. Ndiona kuti Anyamilandu chinthu chachigwira bwino. Oho. Maganizo anga. Program ino tikuzonena kuti simukulakwitsa kupereka maganizo. Maganizo anga kwa ineyo. Yes. Ndikuona kuti Anyamilandu chinthu achigwira bwino. Ndi asasokonekere ndi maganizo anthu ena amene akungofuna kuti apange set an agenda. It's possible to set an agenda. Oh yes. It's very possible somebody to set an agenda kuti anthu abalalike. No. Akhumudwe magwiridwe awo antchito. Kodi iyayi tente asiya agwire ntchito yawo mmene musayiwale kuti ntchito imene agwira anthu yawa mwakamba kale kuti kodi inali ngozidi kapena wina adeka dzanja kodi pa mapeto pa zonse wina akayankha. Sono komanso pakhale closure. Yes. Tiyiwale Yes. ngati dziko koma kumabanja kumene zidachitika zimenezo sangayiwale chifukwa imfa timakumbukabe agogo athu madamwalira 1920 timakumbukabe amene adamwalirira chani koma no chimene ndingangopempha ineyo pa nkhani imeneyi tisabweretse agenda yoti ena adzikamba zimenezo cholinga tisokoneze inquiry. Ayi isasokonekere panjira. tisasokoneze inquiry chifukwa zimene zayambikazi za ma press briefings cholinga tufuna usokoneza inquiry. Tisasokoneze inquiry. Musayiwale kuti panali zinthu zoyankhula za anthu. Munkulira kwawo anthu amayankhula. Mu misonkhano ya ndale anthu amayankhula. Mparlamenti anthu amayankhula. Ndi awawa komitiwa tufuna kuti tisasokoneze atoletole timene tija. Atoletole ngati nkusunga sunge ngati nkudilita dilite m'mafayilo mwawo. Mwachitsanzo pamene inquiry imayamba pa phase 1 amafuna afufuze zinthu izi. 1 kodi amene adapempha ndege kuti olemekezeka vice president akwere amene adapempha ndi ndani. Ndi anthu amayitanidwa kuti adzayankhe zimenezo. Ndipo ambiri amva kuti akuofesi kwa vice president amadzanena pompaja aliyense akuva pa air kuti ndege adapempha ndi akuofesi kwa president. Ndiyo mafunso ena kunkayankha pamene paja. Panalinso mafunso ena kuti anthu aave kuti kodi zikhala bwanji. Mwachitsanzo amene adaloleza chifukwa pali kupempha ndi kuloleza. Amene adaloleza kuti ndegeyi ipite ndi ndani. Ndi IMDF anabwera kumene kuja. Yes. Kudzavomera kuti tidaloleza kuti gwirisani ntchito chinthu chathu. Yes. Mukundiva kuno bwino? Andikutsatirani. Ndi IMDF akayankha mafunso ena andi ndithokoze kuti amazika pa aliyense akumatsatira yekha. Ndi panalinso ka element kena ka kungozi kuja tsopano. Kumene kujako kuti kafika poti ngozi yachitika. Awawa amene adapita pa ulendowa amene ali olemekezeka Chilima chifukwa sewa amatsata iwowo amaperekeza iwowo. Yes. Kwa amene adapita ku ulendowa ku ulendo kumene amapita
adatumidwa ndi boma mafunso amene amafunsa gulanya milandu kodi kulendo kumene olemekezeka amapita adatumidwa ndi boma chifukwa anthu ena polira amanena kuti mudawatuma kuti akalandire chipongwe Yes. polira amatero olira santseka pakama Yes, untseka pakama. nde anthu amayitanidwa kuti adzayankhe zimenezo kodi kulendo kumeneko adatumidwa ndi boma ndipo ena azizawo very close to malemu amadzanena kuti ayi amapita kwa nzawo kumaliro akumayankhatu komwe kuja Zikumamveka kumene kuja. aliyense ndikuamba sindikuonjezera Ayi, zikumamveka ku parliament. amapita kwa nzawo kumaliro chabwino izo tamva nanga kuti apezeke kuti akunyamulaso 5 million yochokera ku OPC pamene pazakhala bwanji munthu ayendera zake ndeni mukampasenso 5 million kuti ukatipepesere bwanji Nchifukwa chani? ndi anabweranso yena kudzayankha kuti iyayi poyamba panalibe maganizo oti a VP apita Okay. ndiye kudali achimwendo Okay. amene amenera kupita koma mkati mwa ndime anadzamva kuti tsono ta VP abwera kuchokera South Korea apitanso kuti komweko ndandaza kuti tsono achimwendo kwayika pa sikelo nkudzeka pa sikelo a VP Yes. amalemerera ndi a VP Yes. kuti sangapite achimwendo kumaliro nkumakenkhula malo mwa president a VP ali pati Ali pamene. ndadati yayi tete sinthe mapulani Okay. ndalamayi mlomuri munyamuleniyo tiapatse akwa VP Aha. akayimirire a president mayankho amenewo ayankhidwanso kumeneko so mwana kuti inquiry ija ikuyankha zinthu zambiri lene zafika kwina kochedwetsa kuchedwetsa kufufuza amachedwetsa ndani fozimveka kuti anachedwetsa kufufuza Yes. amadzayankhanso kumeneko Aha. ena amanena kuti zinotu ndege inapezeka kalekale koma zinambomveka mochedwa chifukwa chani mmene mujaso ngati omaliza adzulo anakayamba imeneyo kuti inetu ina adandiuza kuti adapezeka 19 minutes past 8 koma bwanji simasiyedwa nthawi imeneyo inadzambomveka uko nde imene ayiyedzeka Kuyedzeka. imene ayiyedzeka ndipo aotanya milandu achitonene kuti tsono ansonthi mukuatchulawo tayitana adzanenenso pati Abwera pano. abweranso pano ansonthi adzafotokoze nkhani imeneyi so muone kuti ndi nkhani yoti sikufunika kuitengera chibwana It's a serious issue. it's a very serious matter anthu akulira Anthu akulira. analuza atsogoleri achipani analuza ma family members Ndipo ndimaona nthawi imene ija achibale wa spouses. zomvetsa chisoni kwambiri. ine ndimakhala konkuja Ayi ndimakuonani ndi. ndimakhala pompa nkhani idachitika ija ndiyomvetsa chisoni munthu asayilowetse chibwana ayi Oh yes. zimene zone ndikhozonena Yes. tosefe tinakhumudwa ndi ngozi ngati imeneyi chifukwa nafeso ngati anali munthuyo vice president wa dziko la Malawi tosefe anali mtsogoleri wathu ndiye chonde pempho langa munthu asalowetse chibwana pa nkhani imeneyi Ngati munthu ali wanzeru kwambiri koma asanayikidwe mu inquiry. Timatero kuti pa dashboard pano. maona Khalani chete. Tialole anzathu amene anyamilandu ndi azawo ayigwire mwaukadalo kwawo. komanso ine maulendo onse amene ndakhala ndikupita ku inquiry sindinauzidwe kuti inquiry ali ndi PLO Palibe. alibe PLO otadzayankhulira No. ayi Palibe. kulibe zimenezo Timatero kuti nthawi ndeni imene ikuthamanga koma phase 1 ndi imeneyi. Amalawi chitsogolo mwazitsatira bwanji kuti kuli ma phase otani kutsogoloku komanso akuti mpaka mu August pamene tikhale tikupitirirabe. lachiwiri likubwerani aphungu akuyamba kukumana I see. ngati session basi imene Imene amakumanirana amakumana. aizakambirana zina ndi zina Okay. nde pa mwezi umene uwu wa July a inquiry apanga break Okay. sapanganso za inquiry ayi pachanthu aje ndi ma MP ndi apita mu constituency mwawo kukamva kuti kodi zili ba motero yankula panopa onse aja ali mbakwawo ndekuti anyamilandu ali kusanje pacheka MP akumeneko Eziona. palinso ena ati ndani awa pali mayina Eziona. ali a Joshua Malango ndekuti nkudedzako palaraja palankhwazi kukhatape Apita kaye kunyumba. nde pali ncheudzo zivai kumeneko so onse wapita koma lachiwiri abwera nde mu August akubwera phase 2 Okay. inquiry Kuti imene adzatani tsono adzakhala kukhudza akulankhulani. apa pano afuna adzaone kodi matupino atapezeka Okay. mafunso aja amene ayamba anthu akomwa dzulo aja Yes. akupitirira mu August handling of the bodies Aha. kodi matupiwo
atapezeka kapena ndegeyo kuti ifike pakugwa inkaenda motani zidatani anthu adaona zotani. So phase 2 ndimene kubwerayo. mwatitsanthulira bwino kwambiri. Phase 2 yukakambaza body handling kuti kodi matupi aja anali utani, anapezeka ndizotani, ngati kunali autopsy kuti adayezedwa matupiwo, malizatsi adanena kuti chiyani. Zonse zikubwera mu phase 2. Of course inuyo si bambo kunkuyu koma mafuna ndilero kuti iwo pajada pempha chabwino adalemba papeji hawo ankafuna khalo yambirira chabwino kuti ine munditane ngati adavironda fa panali nkhani zoti nawonso akalankhuleko malingana ndi zimene zimamveka kuti ayi adatchulako za black box amayenera kuti akafotokoze kumeneku ndizoona ndiye inuyo mumakhala mupita kumene. Yes, of course ndingakufunseni inuyo kuti chifukwa chansanaike kukhala poyamba fada pempha chabwino koma tsogolo la kunkuyu kuti mtima wawo nawonso amafuna tsogolo ku mpando umenewo upezeka kapena mwitsatira bwanji. ngati ayinkwayale ayitanitse anthu amene ankayankhula kunja pa zifukwa zosiyanasiyana ndiye kuti kunkuyu ayitanidwa, amayikaliyata ayitanidwa, anjawala ayitanidwa, chifukwa anthu onsewo kuti kutchulawa ankayankhula ndiye kuti anthu onsewo ayitanidwa kumeneko. mukanatibwerezera list anthu onse ndi kutchulawa maklipi alipo akukamba zomwezo. So akunkuyu nkhani imene angakakambe uko akayitanidwa nja black box zomwe asilikali akuti ndi nkungotchulaso tu molakwitsaso za black box, chinthu choti ati chimakhala cha pink chikakhalapo ati sikuti chimakhala cha black yayi. chinthucho ati sikuti chimakhala cha black ati chimakhala cha pink adazatero asilikaliwo. Koma kuti mundege zawozo chimenecho sichikhalapo mundege zawozo chinthu choterocho sichikhalapo. Koma ayinkwayale fangasi anthu onse alipo 150 otayitanidwe ndiye pano pangoita na about 50 around 50 40 50 ndiye kwatsala anthu almost 100 ndiye kuti nkutheka ali muti ndiye tadikira phase imeneyi kubwerayo. Wandipatsa chithunzithunzi chofunikira kwambiri chifukwa timayenera titakhala ndi tsogolo la pamenepo. Ndiye kumaona kuti kodi komiti yakhomerera mwina adapempha list itapangidwa kale. Moving forward asani mphindizo kwana 10 pamodzi pano koma we've got main top stories ahead. Sizinatheketu ulendo wa Ukalonga Chiweta HRDC anaza imika manja sanga ati njani ayava andeuta akambirana ndabomawo auza kuti ano musadandaule tipanga zinthuzi. Tipanga zinthuzi pajadaza nenaso kuti pajapolisi adazene kuti ngati munga komentima kuti mutipirirabe kumweko ndiye kuti nafeso tikulondolana kumweko tizikacheza chako kumweko. Abomawo adatero kuti ifeyo ngasi kuchiwetako nkhani imene makamba HRDC amakamba zoona mdziko muno tikufuna misewu yabwino komanso mdziko muno tikufuna changu ndalama zizibwera misewu izikhala ya changu ndi HRDC makamba ziti zimenezi ndiye aboma nata ife tonse tikukana tava pitani koma ifenso tikulondolana ngasi chitetezo ndiye ngazi anthu aja paja amakonya utsiso apolisi amukito ndachisale na pautsi pokha ali pafupi de anadzaiwerenga muti akayatsa tsono uchoke kuno kulilongwe udzuka kumakasuta tiye gasi fatu amene adayeza tiye gasi uja ayi ano anthu akuluakulu fachili chosomayeza kuti chakwana koma amwene poyeza tiye gasi kuti imene ali pamenepo so nkutheka panali mutual agreement izi zimene tikungokamba za tiye gasizo mwina sana ope zimenezo koma adakambirana kuti ano titere so anthu amene aja adavana so tathokoze kuti mwina sana tili chifukwa adakati akatsekense umene uja
matankala usama bwera mafuta awa basi tidakakhaso ndale kakhanga takoza basi so yeah so so dialogue ndiofunikira kwambiri ndimakondo onena za makolo athu kale ankakondosamba mu mtsinje so makolo athu kale pambombwe so zimene zidakachitikira HRDC zidakakhala exactly zimene zinkachitikira makolo athu asamba mu mtsinje ngasazibambo akamasamba ndiye kuti amakhala kuti kuntunda kula azimayi ndiye amasamba mosamala kuti azimayi kwasata ndiye amasamba chonchi mu mtsinje muja ndiye poti ngasi mu mtsinje mmawirira amadawa kuti ali busy kuopa azimayi awuko kumbuyo sava kuti tsodo muri chichitika chani so zimene zidakachitikira anthu ya adakakha kuti kuja apita ndi cholinga chokatseka nsewu kuti aboma kozensanga nsewu adakangomva kumbuyo mafuta atha ma filling station ngasi matankala awotsekera bali kuno kuti mafuta maona so nkuteka kuti anaganiza bwino kuti no tiyeni tisapite. On the other side, on the same story, tumayenera kuti be zopyezana koma sizofunika mdziko ngati chiganizo cho chinachitika kuti amvana fine and good koma pali ufulu mdziko muno oti munthu akhoza kufotokoza magriefs zake kuti apa ndi apa sipakuyenda tisakhale ndi boma lonena kuti silingathe kulola anthu azifotokoza maganizo awo nzona so ngati HRDC ndi boma avana fine and good koma sajekere pa level yokupyezana ndi pamenepo democracy tikuiponya komanso amademo aujeni ama CSOs amabungwewa amazoneka kuti chiro awo ayigwira bwino pakachitika kademo kena kake kwa amakhala achongedza iwaje kademo kaje kamathandizira kuti even mabungwe amene amathandiza adziona kuti good koma no wakambirana achita mademo kuti kulimbirebe acha bwino ngati boma lingale kuti nalosole kungofotokozapo osachitapo kanthu ndiye kuti mwina yambitsa kuti mademo azichitika akwena ayambepo koza kulipo kunena kuti dikireni contractor apa ndi apa kugira mpaka nachanga kutha no zisatero chonde komanso misewu yaboma chonde pakati pati madandaulo kumbiri nkhani ya magetsi nkhani ya madzi kusiyasiya panopa 20 megawatts ija kangati ayibwezeretsa ikuoneka ngati timasiku tiwiriti sakumazima ngati muchama chitiramo sitikudziwa mbali yanuyo amene mukuonera ngati adakazimabe tiuzeni tifotokoze ngati adakazimabe muchama chitira 2 weeks ago tiuzeni koma ndiona ngati kawiki akaka alimbako pang'ono ifa chakuti 20 megawatts ija ayibwezeretsanso which is good. I can also confirm. You can confirm. Kuti pali kukhazike kwa magetsi good currently. Koma chimene tsopano tikulowera pamene tikupita kumapeto anzathu abungwe la ndodima anatsatira zimene anzathu azanyengo amakunikira akuti chaka chimenechi tikuchiyambachi ulimi ofuna kuchenjera kwambiri chifukwa kugwa ng'amba unatsatira zimene El Nino chinthu icho ching'ambacho achitchula kuti El Nino chabwino chinthu icho chifukwa ndi mavuto akulu amene usimavuto wa sekerera ndi mavuto akulu amene ndithu boma likuyenera liyikepo mtima kwambiri mavuto akubwera pa mavuto azake mukudziwa kuti anthu ambiri mdziko muno akumana kali ndi mavuto azachuma andi zimenezo ndisizikuyenda ambiri akuvutika mavuto azachuma amabizinesi amene zinthu zikuvuta osati masewera ndi nkhani yachakudya ngakhale kuti ili bwino koma musayiwale kuti anthu amene amakolowa matumba 10 amakhala kuti ndi 10 omwewo ndi ayambe kudya amenewo ndikupatsani chitsanzo cha chimene chikusonyeza kuti aboma akwina ikepo diso kwambiri lero ndimacheza ndi manager wina wake wa Pachipiku Stores pena pake amati chani akuti amwene
ai moyo kulimba kwambiri bwaje inu zimabisiketi zose zimabisiketi mwini ndoko so mbana zongoje inu mabisiketi awa akuoneka muchopo awa muti moyo so kulimba bwanja kuti ai nkana yake sia bisiketi yo komano iwo wotu au nkana yake sia bisiketi yo komano mukudziwa kuti fini madalira alimi oya timagulitsa katundu wambiri wokhuzana ndi alimi akuti chaka chatha pa tsiku ngati la lero anatagulitsa thousands and thousands of bags of fertilizer koma kuti by to date 5 bags imene mulimi okwanitsa kugula alimi akani kugula fertilizer kuti akapanga ulimi onthina sinaga anachita invest mama tunena pa sio koda kugula sindidziwa kuti ayamba kugula kuopa kulakwitsa sindikudziwa koma zoti adayika mtengo tikudziwa koma kuti akugula adi apo ndi sindikudziwa moti akuti alimi akulephera kugula fertilizer panopa amene amagulitsa mafertilizer toyankhula panopa sakugulitsa ndiye ng'amba ikubwera kusokolo ndiye kubwera ng'amba anthu aja amenera kuti panopa alime yes ndi madzi alipowa koma alima bwanji ndi aboma chonde koda boma munena ndani mayimbiri zifa ndende unabi azauli kapena tidutse kumeneko tidutse kwambiriziwa tidutsire kwambiriziwa chifukwa iwo ngasadzuka ayi ndiye basi zo yenera malingana ndi unduna ndipo nduna za ulimi umene uzipangadi za ulimi oya kodi ino olo anthu mudzawuza kuti amene muli ndi chimanga samalani musaononge pamene ponde kuti ine kwa ineyo I'm failing to connect the dots pamene popo kuti amene muli ndi chimanga terekeze ine ndi matumba 10 ndecheke chamawa kuli njala ndiye munduza kuti matumba 10 iwo panopa ndisamale ndiye kuti ndimizi kuti sinditidyazo so ngati matumba 10 angawo sindikudya itimizi kuti ndifa ndiye kuti ndikafa matumba 10 angawo ndi amene tikukonzekera kuti andadzaje pamaliro anga nanga chifukwa ine ndakolola kale pang'ono ndiolo ndisamale zikhala bwa zingofunika ndithu chonde ndithu aboma kudzera mwa ambirizi ndimafuna mutatsidika pamenepo ayang'aneni alimi ngati pali kuthekera kuwapatsa fertilizer muja muchitiramo tateroni ngongole ija yutchulidwa ya medef ija tayitulutsani panopa ngongole ija anthu alime ng'ambe kubwera ndiyoopsa ndi ng'ambe imene sipereka mpata kwa mulimi amene adzavutika ndabo momwe ndikudzakhala bakala chonde tagwira mwendo aboma alimi ayang'aneni mati ndiyimire pamenepo nthawi yaticheperanso timatero kuti ndekuti tizabwera 6 July titasangalalira mukasangalira kuti 6 July uyiyo mukasangalira 6 July kaya mwina kunyumba kwanu mukakhala koma mapemphero okha aboma anena alipo mapemphero mapemphero anena kuti mutha kupanga zimenezo so tatiyeni tione kuti kodi zikhale motani koma 6 July anali ndithu adakampangira zimene apanga lerozi mwina ulendo wina aboma tingopempha kuti kukadzakhala 6 July chifukwa cultural groups amene alipo m'Malawi muno mmenemo muliso andale mmenemo muliso amipingo mmenemo muli anthu osiyanasiyana so zeru zimene zili cultural groups ulendo wina tidzapange dinner and dance kukonzekera 6 July fatuyankhula pano ku BICC kuli dinner and dance ya mulako alomwe leloli ku BICC dinner and dance kutako apange ndalama zopita ku mulako alomwe so zomwezo ndi zeru zimene zozo ulendo wina tizadzapanga zeru zontundu umenewo kuti tidzapangire 6 July kuti ndalama zake tisazatenge kuboma kodi ndiye kuti zikumveka ngati amene akuganiza kwambiri ndoti sali boma ndivero ndangatigata chifukwa zeru zimene akupangira lero apanga dinner and dance lero zamulako alomwe lerolo adakapanga zeru zomwezo masiku ambuyo kuti akuluakulu tidzakhala ndi 6 July koma mboma ndalama
mulibe tiye tisonkherane popanga dinner and dance tidakapanga zimenezo tidakhalanso ndi 6 July chifukwa kukondwerera ufulu wathu tidakhala nayo adzukulu athu akhoza kuyiwala ayiwala ndetini ndithu aboma mokupemphani chaka chamawa ngati ndalama padzakhala kuti padakalibe tidzapange dinner and dance tidzavina tathokoza no tiyamikirenso kuti anthu amakhala nafe kwa amene amava kuti tamponda phazi ife sikufuna kwathu ni dashboard sikufuna kwathu timangoona zimene zili pa dashboard basi zimenezo zimene timakambirana basi ndipo cholinga chathu sikuponda munthu phazi koma tidziyendera limodzi. tikuthokozeni komanso tithokozeni zathu amene tagwira naye ntchito Gideon Kachala amene sitikumuona pano koma ali behind the scenes. Ine ndiye chidzukulu cha Chilembwe Moses Magawa, ndinali chidzukulu cha Bushe kuchokera kuntakataka uku bambo Robert Kalindiza ndithudi ndimanena kuti weekend imeneyi mwapatse komoni kuntakataka ndipitako chifukwa cha long holiday kapena kuti long weekend so ngasi Monday kuti holiday 6 July yani kakhale kuntakataka ndipita mukhale tonse kopambana kufikira Saturday next week from Lunta Television Dashboard program kuno ku area 2. Have a blessed night.